E' semnale perchè c'è la fame, capito? Sicuro guarda perchè ci vedi già Ma questo... Questo fausto giurato di che stai facendo Cazzo Se ci provi ti uccido tremendamente Aspetta quella zappeta Leva! Guardiamo gli altri Guardate Mastro Guarda pure per terra si è messo Queste sono le nostre penne C'è chi si fa le scute con i pali Ora qua è da friggio ragazzi Il panettone il panettone Ragazzi salutate la telecamera ragazzi Guarda che cazzo di roba che è quest'uomo Apri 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 Eh era qua oh raga Eh era le presine Oh ma Lucrezia raga E cosa fa? No Siamo fedeli no? Leandro! Senta a casteggiare Senta a casteggiare Senta a casteggiare